Wann ech u Steampunk denken, da kënnt mer ëmmer direkt esou e Bild vun enger Montgolfière an de Kapp, bësse wéi am Jules Verne senge Bicher. An ech si selwer nach ni mat engem Loftballon geflunn, mee haut dierf ech iwwert meng Heemecht fléien an ech freeë mech wierklech immens. Mee als éischt maan ech nach e klenge Snack fir matzehuelen. Ech hu mer geduecht eppes Einfaches ze maachen, wat ee gutt am Grupp deele kann. Dowéinst gëtt et elo bei mir eng Kachkéis-Fondue mat Moschter-Croutonen. An ech fänke mat menge Croutonen un. Ech hunn hei eng Baguette, déi ech einfach a Stécker schneiden. An déi gëtt da mat Moschter e bësse gepimpt. Sou, a lo kënnt de Moschter bei d'Croutonen. Ech huelen annerhallwe Läffel Moschter mat Kären an da huelen ech nach annerhallwe Läffel renge Moschter, well deen huet e bësse méi e staarke Goût. An déi zwee zesummen, dat ass Magic Formula. Ech ginn nach e bësse Waasser derbäi, fir dat Ganzt e bësse méi leefeg ze man. Einfach en décke Läffel. An da verréieren ech dat. Sou, an dat schëdden ech da lo iwwert meng Broutcroutonen. An zwar gëtt et elo hei leider keng aner Aart a Weis, fir dat Ganzt ze vermëschen, wéi et gutt anzereiwen, an zwar mat den Hänn. Sou, an déi kënne elo fir eng Véierelstonn bei 180 Grad an de Schäffche kommen. A lo zu der Fondue. Ech maachen eng Kachkéisversioun, well ech geduecht hunn, dat ass esou richteg lëtzebuergesch. An dofir benotzen ech hei eng ongekachte Kachkéiswurscht. An dat ass eng pecheg Affär. An déi schneiden ech elo mol als éischt a kleng Stécker, fir dass se méi einfach schmëlze kann. Sou, a meng Kachkéiswurscht kënnt elo a mäin Dëppen an da kann ech se opkachen. An ech benotzen déi ongekachte Kachkéis, fir dass ech ebe grad kann d'Flëssegkeet selwer derbäi ginn a gutt vill Wäin benotzen. Ok, do kommen 200 Milliliter Wäin derbäi an och nach e gudde Schotz Ram. An dat kann ech da elo alles lues schmëlze loossen. Wann de Kachkéis bis komplett geschmolt ass, da kann ech Gruyère derbäi ginn. Deen ass schéin aromatesch an harmonéiert ganz gutt mam Kachkéis. An dann loossen ech dat och erëm eng Kéier liicht schmëlzen. Wärend där Zäit huelen ech mer nach zwou Knuewelekszéiwen, well Knuewelek dierf bei enger Fondue och net feelen. Dat richt scho ganz ganz gutt, mee et feelt nach eppes ganz Wichteges, an zwar de Kirsch. An dee benotzen ech elo fir mäin Maizena opzeléisen. Dat Ganzt muss ech nach eng Kéier opkache loosse fir dass de Maizena och wierklech säin Effekt huet an dat Ganzt déckst. An dann sinn ech prett fir op de Ballon domat. Ech si mol scho gespaant ze gesi wéi dat do uewe wäert schmaachen.